Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme engellinin Apple dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple dünyasının değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla da karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size bir kestirmeden bahsedeceğim. Cihazınızda kestirmeler uygulaması olması gerekiyor. Bu bahsedeceğim kestirmeler uygulamasına eklemeniz gerekiyor. Bu kestirmenin ismi nedir biliyor musunuz? Metinlerinizi sese nasıl çevirebiliriz? Farklı seslerde nasıl kullanabiliriz, paylaşabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım dedikten sonra haydi gelin geçelim anlatımımıza. WhatsApp, diğer, düğme. Ben öncelikle bu kestirmeyi bir göstereceğim size. Ömrüm, sabitlenmiş sohbet, mesajınız, metinden sese dönüştür. https://www.icloud.com/F1878 27 Kasım 28 Ömrüm adlı kişiye gönderildi. Alıcıya teslim edildi. Evet değerli takipçilerimiz, bu kestirmeye tıklıyorsunuz. Aşağıya soldan sağa fiske hareketleriyle kestirmeye ekleyi buluyorsunuz. Üzerine çift tıkladıktan sonra kestirmeler uygulamanıza bu kestirme eklenmiş oluyor. WhatsApp. Şimdi geçelim Saat kestirmelerimize. 16.52. Kestirmeler. Kestirmelere girdim. Arama alanı. Metinden sese dönüştür. 2 iş. Kestirme çalışıyor. Metin ne? Evet değerli takipçilerimiz, elinizde herhangi bir metin olur. Buraya metin alanına seslendireceğiniz bir yazı yazıp seslendirebilirsiniz. Şimdi gelin beraberce bakalım. Metin alanı düzenleniyor. Metin. Ekleme noktası sonda. Şimdi benim elimde Görme Engelli'nin Apple Dünyası WhatsApp grubumuzun kuralları var. Metin. Bunu buraya yapıştıracağım. Yanlış yazılmış sözcük düzenle. Yapıştır. Görme Engelli'nin Apple Dünyası olarak grubumuza katılacak olan üyelerimize bu bilgilendirme mesajını atıyoruz. Görme Engelli'nin Apple Dünyası olarak bu projemizi hayata geçirmek için çok çalışıp mücadelelerimize devam ediyoruz. 3. Grubumuza alınacak olan üyeler onay ile kabul edilecektir. Grubumuzun kuralları. 3. Madde 1. Grubumuzda yalnızca iPhone ile ilgili soruları ve cevapları kabul ediyoruz. Madde 2. Grubumuzda konu dışı, sohbet, şakalaşma gibi mesajlar atılmaması rica olunur. Madde 3. Grubumuzda bayram, kandil ve resmi günlerde mesaj atılmaması rica olunur. Madde 4. Grupta sesli mesajlar atılabilir ancak mümkün ise yazılı mesaj atmaya gayret edelim. Böylece grubu takip edenler daha hızlı mesajlara bakabileceklerdir. En azından 1-2 cümlelik kısa mesajlar da yazılı atılabilir. Madde 5. Grubumuzda bulunan üyelerimize kesinlikle mesaj atıp rahatsız etmeyin. Aksi takdirde gruptan süresiz uzaklaştırılırsınız. Madde 6. Grubumuzda çekiliş sistemimiz mevcuttur. Her ay ortasında 1 ay boyunca grubumuza katılıp aktif olan üyelerimizden bir kişiye çekiliş ile 100 Türk Lirası ödül verilecektir. Grubumuz saygı sevgi çerçevesi içinde müştereken oluşturduğumuz bir WhatsApp grubudur. Herkese keyifli paylaşımlar dileriz. Evet değerli takipçilerimiz, metini okuttum size. Şimdi bunu nasıl sese çevireceğiz? Gelin bakalım. Vazgeç, düğme, bitti, düğme, bitti diyorum. Shortcuts kestirmeler, ses, adam. Şimdi karşımıza sentezleyiciler geliyor. Ben Esbiyak sentezleyicisini de kullanıyorum. Bu Esbiyak sentezleyicisinin anlatımı da kanalımızda mevcut. Sabit olarak cam geliştirilmiş, Yelda geliştirilmiş Siri sesleri burada karşımıza çıkıyor. Tercih olarak siz hangisinde seslendirmek istiyorsanız metin yazılarınızı seslendirebilirsiniz. Alex, Siri ses 2. Şimdi ben mesela Siri ses 2 ile seslendirmek istiyorum. Üzerine tıklıyorum. Seçilen, Siri ses 2. Bitti, düğme. Oynat, düğme. Oynat diyoruz soldan sağa fiske yaparak. Görme Engelli'nin Apple Görme Dünyası Engelli'nin olarak Apple Dünyası olarak grubumuza katılacak olan üyelerimize bu bilgilendirme mesajını atıyoruz. Görme Engelli'nin Apple Dünyası olarak bu projemizi hayata geçirmek için çok çalışıp mücadelelerimize devam ediyoruz.
grubumuza alınacak olan üyeler onayıyla kabul edilecektir. Grubumuzun kuralları. Madde 1. Grubumuzda yalnızca iPhone ile ilgili soruları ve cevapları kabul ediyoruz. Madde 2. Grubumuzda konu dışı, sohbet, şakalaşma gibi mesajlar atılmaması rica olunur. Madde 3. Grubumuzda bayram, kandil ve resmi günlerde mesaj atılmaması rica olunur. Madde 4. Grupta sesli mesajlar atılabilir ancak mümkün ise yazılı mesajı atmaya gayret edelim. Böylece grubu takip edenler daha hızlı mesajlara bakabileceklerdir. En azından 1-2 cümlelik kısa mesajlar da yazılı atılabilir. Madde 5. Grubumuzda bulunan üyelerimize kesinlikle ve kesinlikle mesaj atıp rahatsız etmeyin. Aksi takdirde gruptan süresiz uzaklaştırılırsınız. Madde 6. Grubumuzda çekiliş sistemimiz mevcuttur. Her ay ortasında bir ay boyunca grubumuza katılıp aktif olan üyelerimizden bir kişiye çekiliş ile 100 Türk Lirası ödül verilecektir. Grubumuz saygı sevgi çerçevesi içinde müştereken oluşturduğumuz bir WhatsApp grubudur. Herkese keyifli paylaşımlar dileriz. Evet değerli takipçilerimiz, Siri Ses 2 ile de seslendirmemizi yaptık. Şimdi ben bu sesi WhatsApp'ta paylaşmak istiyorum. Oynat, düğme, oynat, düğme, paylaş, düğme, Paylaşı buluyoruz. görme engellinin Apple dünyası, ses kaydı, 15,7 MB, Evet, bizi AirDrop'a getirdi. kapat, düğme, AirDrop, mesajlar, mail, düğme, WhatsApp, düğme, WhatsApp diyorum. ara, metin alanı, Mehmet Ali Aygün, Yöneticilerimizden Mehmet Ali Aygün'ü işaretliyorum. seçilen, Mehmet Ali Aygün, kralım, ileri, düğme, Sağ alttan ileri diyorum. geri, düğme, Mehmet Ali Aygün, baş, gönder, düğme, Mehmet Ali Aygün, geri, düğme, Mehmet Ali Aygün, baş, gönder, düğme, dosya boyutu, 15,7 MB süre, 1,22, gönder, düğme, Gönderi bulup bu şekilde gönderebiliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, metin yazılarınızı sese çevirmek bu kadar kolay, basit. Anlatacaklarım bu kadar. Bu kestirmenin linkini videomuzun altına yorumlar bölümüne sabitleyeceğiz. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizde paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için lütfen bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki anlatımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. saat 5. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.